Rwanda nkande ufitemo ihe yewe ukuntu bangana we Rwanda abandi bari kuyaba bangana babo J'ai oublié ma casquette dans la voiture. Il faudrait que tu la récupères. C'est pas grave, c'est pas grave. Tu la récupères pour moi l'aider après. Tu as compris? Tu as compris? Merci. Tu me la rendras ce soir. Ah, les docteurs qui soignent. Mais les personnes qui soignent, voilà la voiture qui soigne. byari amazi arabirangiye abambere baratambutse natwe twaje Ndanyura hema. ubwo se ibintu byose mbona byatse Ils vont pas repasser.
hafunguye hariya.
uretse nabonye ibiciro nawe tugura ibyanjye ngura ibyanjye ukarije buryo ngura icyo nshyiramo n'amafaranga ukenya mutakora nahenda icyo ngufiranye rwanda rugura rwaba nino bakiri imbere agapira ka umwanya na mupapa tutuzi cyangwa urampaye n'akantu ko kunywa shaka naraja komeza kanuraje kumutaho agatasubiza inyuma abantu basigaye kure nasigaye kure babana asigaye kure ifite moteri ha
Minun hepsi çıkma bu. Budio. Jetzt kommt schon die erste. Guck mal. Geht mal nach vorne. Ja. Die machen das aber auch wenn man.
gleich geht's los. Malu, gleich geht's los. Gleich geht's los. Guten Tag. Guten Tag. Ja? Ist denn Deutsch? Mein Name ist Nathan. Emilia. Also denke ich mal. Oder ist das die letzte? Komm gleich. Kannst du gar nicht Gleich, wenn du kommst. Ja, bis gleich. Ja, ja, und dann setzt du das Das ist die... oder... Oma. Willkommen. No, bueno, pues...
tunambaye neza Munyarwanda batsinda shoot bis go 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 Abanyarwanda babaye bakanga
Okay, thank you. DJ, thank you. Pull up. Wakoze cyane rero. Ladies and gentlemen, we're going to award the first group of the youth race. Tugiye guhemba bakadete mu bakobwa n'abahungu kuko basiganyweho mbere gatoya ubundi nabo tubarekonese kubera ko nibo bakinnyi b'imyaka y'ahazaza. Tubashimira cyane rero wa BRD ndetse na SG kuva muri Ferwasi badufashe baze kuri podium kugira ngo dutangire duhembe bano bana bato mu bahungu no mu bakobwa. Dufitemo Ndabaga Women's Cycling Team, dufitemo les amis sportifs, dufitemo kandi ikipe nka Benediction n'abakinnyi rero bakunze guhatanira mu masiganwa ya Rwanda Youth Racing.
kanya rero turaba twakira abakinnyi b'abakobwa batatu kuvuga ngo cadet baba bari munsi y'imyaka 17 abatarageza 17. Dufite kandi n'aba junior, ikiciro cya junior nacyo cyakinnye, abo ngabo bakaba ari bari munsi y'imyaka 19. Abo ntabwo baba bemerewe gukina nka Tour du Rwanda, niyo yaba akomeye gute, yaba afite imbaraga zingana gute, ntabwo yaba yemerewe gukina Tour du Rwanda, kuko Tour du Rwanda ikinwa n'abujuje 19 kuzamura. Kategori yo mu bakadete ku ruhande rw'abana b'abakobwa, ariko mbere na mbere abayobozi babanza batambuke. Ubundi hano rero ku ruhande rw'abana b'abakobwa ku mwanya wa gatatu ni Joy Niyibizi wa Les Amis Sportifs, akaba ari kumwe na Liza Jehobayile wa Ndabaga Women Cycling hamwe ndetse n'uwa